Si dalgo controlamos en Play Presta, ye'l tema del entretenimientu online. Una forma d'entretenimientu que nació va malapenes 10 años, que foi subiendo más y más ente la mocedá d'anguaño. Y anque a los más mayores-yos rinche un pocu, la verdá ye qu'estos mozos que faen vídeos dende la su casa tienen más fans que cualesquier programa xuvenil que pueda haber na televisión. Y güei vamos descubrir cuáles son los cuatro youtubers con más suscriptores del mundu. Da-y a like y ¡entamemos! Número 4. Comentar una partida de un juego que es mi favorito, que es el Tetris. Estas son así como cuadrados azules. Estas son muy jodidas. Si te salen esas, esta es la pieza larga que se dice. Esta tiene mal apaño, esta tiene mal apaño. Ahora con esta lo que haces es, mira, la metes aquí. Ahí, ahí, ahí. ¡Oh! La canal de El Rubius nació nel añu 2006 y d'entós anguaño convirtióse prácticamente nuna marca tan popular como la Coca-Cola. Bono, nesti casu, la Fanta. Rubén, esti rapaz de Málaga aficionáu a los videoxuegos, convirtióse en tou un referente nel mundu de YouTube. El momento clave foi en 2011, tres xubir un vídeu comentando'l videoxuegu The Elder Scrolls V. Tengo un cuerno de mamut y te lo meto por el... Pumba! Not in front of the kids. Oh, sorry. Recibió'l Botón de Diamante en 2015 y foi nomáu YouTuber del Añu en 2016, amás de publicar El Libro Troll en 2014 y tener la so propia serie d'animación. Criticáu y adoráu a partes iguales, esti mozu tien la friolera de 32 millones de suscriptores. Normal, tien la forma de pidilo más pegadiza del mundu. Suscríbete y dale al like si quieres. Suscríbete y dale al like si quieres. Ni, ni, no, ni. No, ni, no, ni. Por cierto, la sintonía en realidá ye del xuegu Zelda Ocarina of Time. Número 3. Cuando finalmente te armas de valor para decirle a tu amiga: "Carolina, yo te quiero". "Ah, yo también te quiero mucho. Como amigo". Hola, soi Germán ye la canal qu'esti mozu de Chile creó nel añu 2011. Cantante, músicu y videoproductor, fíxose famosu subiendo vídeos curtios falando de coses cotidianes con un tonu humorísticu, amás de tener tamién otra canal onde xube gameplays y videorreacciones. Ente los sos llogros como youtuber, destaca ser el primer youtuber n'algamar dos vegaes el Botón de Diamante, Premiu Iconu Dixital del Añu en 2014, Master Gamer en 2016, y too esto fixo que se ganara los sos 35 millones de suscriptores. Has flipao, ¿eh? Número 2. Full court Drano. This is how legends are made. Got the lightning inside me. The Dude Perfect ye un canal de YouTube un pocu más diferente que'l restu, pero bien prestosu de ver. Trátase d'un grupu de mozos de Texas espertos en facer retos rellacionaos con deportes que paecen cuasi imposibles. El grupu ta formáu polos mellizos Kobe y Corey Cotton, Garrett Hilbert, Cody Jones y Tyler Tone, toos ellos exxugadores de baloncestu cuando diben al high school y excompañeros d'universidá. Davezu, Dude Perfect collaboren con estrelles como Chris Paul, Serena Williams, Jason Belmonte o hasta l'equipu pa los Xuegos Olímpicos de los Estaos Xuníos. Anque suelen facer trucos de cuasi cualquier deporte, la so especialidá ye'l baloncestu, con unos trucos ablucantes de les qu'esfruten los sos 37 millones de suscriptores. Cuasi, cuasi el númberu de xente que me ve a min facer coses paecíes nel Blinku. You're pathetic. Número 1. How's it going, bros? My name's PewDiePie. We're playing Call of Duty Advanced Warfare. Here we go. Oh, people are shooting at me, bros! You're watching someone play Call of Duty and talk about it? PewDiePie. El xoven Félix foi ún de los mozos que mayor impactu tuvo en YouTube, anque de xuru conocéislu meyor como PewDiePie. Un youtuber suecu de 30 años recién cumplíos y que prácticamente definió l'estilu youtuber dende qu'entamó a subir vídeos en 2010. Fíxose famosu poles sos reacciones esaxeraes xugando videoxuegos de tou tipu. I don't trust. Dende entós, la so canal nun paró de medrar y dende agostu de 2013 ye'l youtuber con más soscriptores de YouTube, llegando a superar los 74 millones de soscriptores, o bros, como él los noma, lo que-y valió ser el primer youtuber na historia en conseguir el Rubí Play Button. Is this supposed to be hard? Y hasta equí el nuesu refritu colos youtubers con más soscriptores. Sí, sabemos que vos sorprende nun ver a PlayPresta nesta llista, pero bono, si queréis qu'entremos nel top, compártimos pa que nos vea muncha xente y se soscriba. ¡Tiembla, PewDiePie, que vien refritu! Mientres llegamos a la cima d'internet, cuéntanos nos comentarios cuál ye'l vuesu youtuber favoritu.